Wena Peter, usithetha kakuhle isiXhosa. Ndixelele, wafunda phi ukusithetha kakuhle kangaka? Ndakhulela efama ngaseRhini. Ndaqhuba ke ngokusifunda esikolweni. Ngelishwa ndilibele into eninzi. Enye into, ndiyazi ukuba ndisaphazama kakhulu kodwa ndiyazama noko. Ayinamsebenzi loo nto yokuphazama. Into ebalulekileyo kukuba uzame ukusithetha yonke imihla. Unyanisile. Kufuneka undixele xa ndiphazama. Kulungile, kodwa ke uyalandela. Ewe, ukuba umntu uyacothisisa. Heke, nam ndiza kuzama ukuzekelela. Enkosi kuba andithethi kakuhle njengoLili. Naye wakhulela efama eMpuma Koloni. Yena wasifunda esikolweni naseyunivesithi. Usithetha njengomXhosa, kangangokuba uyasifundisa ngoku. Intle loo nto. Uyazi bathi abantu ngesiBhulu. Soveel tale as jy kan. Soveel male is jy man. Yinyaniso leyo. Wena Peter, usithetha kakuhle isiXhosa. And you, Peter, you talk well Xhosa. You talk it well. Ndixelele, tell me, tell. Wafunda phi ukusithetha? You learnt it where? With the remote past. Wafunda phi? To talk it kakuhle kangaka. So well. Well, so much kangaka. Ndakhulela efama ngaseRhini. I grew up, again, the remote past. Ndakhulela, I grew up on a farm, efama ngaseRhini, close to Grahamstown. Ndaqhuba ke, I continued, also the past remote. Ndaqhuba ke. I continued then ngokusifunda esikolweni, to learn it in school. Ngelishwa, unfortunately, ndilibele, I forgot. Ndilibele into eninzi, a lot. Thing, much, much thing, a lot. Enye into, another thing, ndiyazi ukuba, I know that, ndisaphazama. I still make mistakes. Ndisa, I still, phazama is to make mistakes. Kakhulu, a lot. Kodwa, ndiyazama noko. I am trying. But, you know, I'm trying. Ndiyazama noko. Ayinamsebenzi loo nto yokuphazama. It doesn't matter. Ayinamsebenzi loo nto. That doesn't matter. Yokuphazama, about making mistakes. Into ebalulekileyo, what is important, or literally the thing that is important, balulekile means important. Kukuba, it is that, uzame ukusithetha, you try to speak it yonke imihla, every day. Unyanisile, you are right. Kufuneka undixelele xa ndiphazama. You must tell me when I make a mistake. Kufuneka, you must, or it is necessary, undixelele, you tell me, xa ndiphazama, when I make a mistake. Kulungile, kodwa ke uyalandela. All right, but you are following, hey? Uyalandela. Ewe, ukuba umntu uyachothisisa. Yes, when, ukuba can also mean if or when, umntu uyachothisisa. The person is speaking slowly, when you speak slowly. Heke, nam ndizakuzama. Okay, so then, me too, ndizakuzama, I will try, ukuzekelela, to go slowly. Enkosi, kuba andithethi kakuhle njengoLily. Thank you, because I don't speak well like Lily, njengoLily. Naye wakhulela efama, she also grew up on a farm eMpuma Koloni in the Eastern Cape. Yena, as for her, wasifunda esikolweni naseyunivesithi. She learned it in school and in university, eyunivesithi. Usithetha njengomXhosa. She speaks it like a Xhosa. Kangangokuba, so much so that uyasifundisa ngoku. She's teaching it now. Intle loo nto, that's interesting or that's nice. Uyazi bathi abantu ngesiBhulu. You know, The people say this in Afrikaans. Soveel tale as jy kan, soveel male is jy man. You are so many people as the languages you speak. Yinyaniso leyo, it is true that. Inyaniso is the truth, yinyaniso, it is the truth. Leyo, that.